سيد ولد عبدنا وعلى آله وصحبه وتابعيه على مر الزمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له المنزه عن الجسمية والجهة والزمان والمكان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله وطاعته. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jamaah salat Jumat rahimahumullah wa radhiyallahu wa barakatuh. Melalui khutbah pada siang yang penuh berkah ini, khatib berwasiat kepada jamaah sekalian. Begitu juga khatib berwasiat kepada diri khususnya agar senantiasa berusaha meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, meningkatkan kualitas keimanan kita, takwa dalam arti yang sesungguhnya, dengan selalu menjalankan perintahnya dan sekuat tenaga berusaha untuk menjauhi segala larangannya. Semoga dengan ketakwaan itu akan menjadi syafaat kelak di hari akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Jemaah salat Jumat rahimakumullah wa radhiyallahu wa barakatuh. Meskipun bulan suci Ramadan telah berlalu meninggalkan kita, alangkah baiknya kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus menjaga spirit ibadah kita hingga bulan-bulan selanjutnya. Kita harus melanjutkan pola hidup positif yang telah kita lakukan selama bulan Ramadan. Maka dengan demikian, kesempurnaan bulan Ramadan yang kita raih dapat kita lakukan untuk terus menyambung kegiatan-kegiatan positif, khususnya di bulan Syawal ini. Salah satu contoh sunnah yang sebagaimana disunahkan oleh Rasulullah SAW adalah berpuasa di bulan Syawal 6 hari berturut-turut sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, "Man shoma Ramadan watba'ahu sittan min Syawal kana kasiyamid dahr." Yang artinya, barang siapa berpuasa Ramadan kemudian dilanjutkan dengan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka seperti bulan puasa setahun penuh. Hadis riwayat Muslim. Jamaah salat Jumat rahimahumullah wa radhiyallahu wa barakatuh. Meskipun puasa Syawal lebih utama dilaksanakan secara berturut-turut pasca Idul Fitri selama 6 hari, akan tetapi bagi kita yang belum melaksanakan hingga saat ini, maka tetap disunnahkan untuk melakukan puasa Syawal walaupun tidak berurutan. Adapun langkah kedua yang dimana kita harus beristiqomah menjalankan hal-hal yang positif setelah bulan Ramadan, yaitu dapat dilakukan dengan senantiasa menghidupkan waktu malam kita untuk beribadah, untuk selalu mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada bulan Ramadan, aktivitas di malam hari kita seperti tarawih, i'tikaf hingga sahur menjadi salah satu motivasi untuk menuntun kita melakukan ibadah-ibadah sunnah seperti sholat sunnah hingga berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebiasaan ini tentunya sangat baik dan sangat memberikan nilai positif apabila kita lanjutkan pasca Lebaran, pasca Idul Fitri hingga bulan-bulan selanjutnya. Kita mendirikan sholat malam
berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala, hingga melazimkan diri membaca Al-Qur'an di malam hari. Qiyamul lail atau menghidupkan malam hari dengan ibadah memiliki banyak sekali keutamaan. Di antaranya adalah ampunan dihamparkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hamba-hambanya yang memohon di malam hari. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila as-samaa'i dunya hina yabqa thuluthul lail akhir fayaqulu man yad'uni fa astajiba lahu man yas'alani fa'udiyahu man yastaghfiruni fa'aghfir lahu. Yang artinya Tuhan kita Allah Tabaraka wa Ta'ala turun setiap malam ke langit dunia di saat sepertiga malam akhir. Kemudian Allah berfirman, barang siapa berdoa kepadaku akan aku kabulkan, barang siapa meminta kepadaku akan aku kasih, barang siapa meminta ampun kepadaku akan aku beri ampunan. Muttafaqun alaih. Jamaah salat Jumat rahimakumullah wa radhiyallahu wa barakatuh. Pola hidup positif Ramadan yang mesti terus kita lazimkan, salah satunya yaitu adalah membaca Al-Quran. Barangkali setiap Muslim membaca Al-Quran setiap harinya, hanya saat Ramadan saja datang. Semangat membaca Al-Quran hadir dan kian meningkat untuk menghatamkannya ketika di dalam bulan Ramadan. Kebiasaan membaca Al-Quran yang diterapkan ketika bulan Ramadan, maka sudah selayaknya tidak redup semangatnya meskipun kita telah melewati hari raya. Al-Quran sebagai petunjuk bagi kita semua mesti kita terus lantunkan. Tidak lupa untuk mengkaji setiap substansi dari ayat-ayat Al-Quran yang kita baca, untuk terus menambah pengetahuan dan wawasan keagamaan kita. Jemaah salat Jumat rahimakumullah wa radhiyallahu wa barakatuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah menjelaskan bagaimana keutamaan membaca Al-Quran di dalam hadis-hadisnya. Maka di antaranya adalah Al-Quran yang dapat memberikan syafaat kelak ketika kita berada di yaumil akhir, ketika kita berada di padang mahsyar, ketika hari kita dikumpulkan di akhirat nanti. Disebutkan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Umamah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti syafi'an yaumal qiyamah li sahibihi. Yang artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bacalah Al-Quran sebab ia akan datang memberikan syafaat kepada orang yang membacanya kelak di yaumul qiyamah. Hadis riwayat Ahmad. Kemudian di dalam hadis lain juga disebutkan keutamaan membaca Al-Quran. Di antaranya adalah pahala yang melimpah pada setiap huruf yang kita baca. Abdullah bin Mas'ud bersabda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanah bi asyri amsalihha. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Yang artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa saja yang membaca satu huruf dari kitabullah, barang siapa yang membaca satu huruf dari Al-Quran, maka dia akan mendapatkan satu kebaikan. Sedangkan satu kebaikan dilipatkan kepada 10 semisalnya. Aku Rasulullah dalam hal ini bersabda, tidak mengatakan alif lam mim satu huruf, melainkan alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Hadis riwayat Tirmidzi. Jamaah salat Jumat rahimahumullah wa radhiyallahu wa barakatuh. Maka oleh sebab itu, beberapa amalan yang senantiasa kita laksanakan di bulan suci Ramadan yang perlu kita jadikan rutinitas berharga pasca Lebaran, maka kita harus melakukan, mengistiqomahkan setidaknya semampu kita
mengistiqomahkan di bulan-bulan selanjutnya. Bahkan semoga kita kelak menemui lagi bulan Ramadan di tahun mendatang. Tidak perlu tergesa-gesa dengan melaksanakan semuanya dalam satu waktu. Namun di hari esok kita meninggalkan apa yang kita amalkan itu. Amalan yang paling disukai Allah adalah pada ketersinambungannya, pada keistiqomahannya, pada sustainable-nya. Meskipun amalan tersebut dipandang sederhana, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul a'mal ila Allah taala adwamuha wa in qalla." Yang artinya amalan-amalan yang paling disukai oleh Allah, ahabbul a'mal, yang paling dicintai oleh Allah, yaitu adalah amalan yang istiqamah, amalan yang kontinu, amalan yang berkesinambungan, walaupun itu sedikit. Hadis riwayat Muslim. Jamaah salat Jumat rahimakumullah wa radhiyallahu wa barakatuh. Oleh sebab itu, di akhir kita ini, semoga kita semua dapat menjadi hamba yang senantiasa diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjalankan segala yang diperintahkannya. Apapun yang telah kita lakukan selama bulan Ramadan, semoga kita selalu diberikan istiqomah untuk menjalankannya walaupun itu sedikit. Dan semoga kita diberikan hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan kelak kita mendapatkan surganya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وباقي الصحابة رسول الله أجمعين وعن التابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة ويا قاضي الحاجات. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واجعل بلدتنا إندونيسيا هذه بلدة آمنة مطمئنة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والغلاء والفحشاء المختلفة ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا هذا خاصة وسائر بلاد المسلمين عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واستغفروه عنه يزدكم ولذكر الله أكبر.